On découvre ensemble Crécy-la-Chapelle dans le 77. Pendant le trajet, n'hésitez pas à vous abonner, liker, commenter et partager. On découvre ensemble Crécy-la-Chapelle, charmante petite ville de Seine-et-Marne, nichée dans une boucle du Grand Morin. Elle compte aujourd'hui un peu plus de 4700 habitants, les Créçois. Traversée par l'eau, entourée de verdure, elle est surnommée depuis longtemps la Venise de la Brie. Un surnom affectueux parce qu'ici aussi, l'eau façonne la ville. Mais à Crécy, tout est plus simple, plus discret, plus modeste. Pas de palais ou de gondoles, mais des canaux, des lavoirs, des ponts anciens et de petites maisons qui se penchent au-dessus de l'eau. À l'origine, Crécy-en-Brie et la Chapelle sous Crécy étaient deux communes séparées, deux identités, deux paroisses, deux clochers. Pendant des siècles, elles se faisaient face, parfois avec méfiance. Et pourtant, en 1972, elles ont fini par s'unir pour former Crécy-la-Chapelle. Une fusion rendue possible par la volonté de leur maire et sûrement aussi par l'évidence du lieu. Crécy, c'est une ville ancienne, marquée par le Moyen-Âge, par ses remparts, ses foires et ses échanges. Située entre Champagne et Domaine Royal, elle a toujours été un lieu de passage et de commerce. On y produisait du vin, des draps, du bois. L'eau du Grand Morin faisait tourner les moulins, laver les pots, transporter les marchandises. La collégiale Notre-Dame de l'Assomption, que l'on verra un peu plus tard, joyau gothique bâti au XIIIe siècle, impressionne encore par sa voûte portée par 12 ogives. Elle semble flotter comme suspendue. L'église Saint-Georges que l'on vient d'apercevoir, elle, fut reconstruite au XVIIIe siècle dans le domaine du château du duc de Penthièvre. Mais Crécy, ce n'est pas qu'un décor, c'est une ville d'art. Corot, Dunoyer de Segonzac et Atman ont posé ici leurs chevalets, attirés par la lumière, le silence et les reflets. Une ville qui se peint, qui s'écrit, qui se respire. Aujourd'hui encore, des artistes viennent s'y ressourcer. Autour du centre, 5 hameaux complètent le paysage. Montgrolle, Montbarbin, Férolles, Libernon et Cerbonne. C'est la campagne briarde, douce et vallonnée. Des chemins s'en échappent pour rejoindre les coteaux, les bois et les rives. À chaque détour, un paysage. Et puis il y a le Moulin Jaune, ce jardin fou, onirique, créé par Zlava, le clown russe. Classé jardin remarquable, ouvert